Aceh, nanggroe teumé cok i gob. Kon cukôp brat hayeue geutanyoe. Oh, hana lé nanggroe Aceh. Ka iték-ték anco meududak. Pap man. Bak peugah lagèe nyoe kutak, lagèe nyoe kutôp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara banmandum nyang na di Aceh nyoe maupun teumpat-teumpat nyang laén, pada keuseumpatan nyoe lôn ingin meujaweueb dan meupeugöt padub-padub boh alasan teuntang peulantikan PJ Gubernur Aceh nyang kon ureuëng Aceh, ureuëng luwa, di sampéng ureuëng luwa, lom jabatan gobnyan pangkat keuneulheueh adalah bintang dua. Nyan sosok nyang pimpin Aceh uroe nyoe. Jadi dalam hai nyan le peunolakan-peunolakan takalon bak TikTok maupun bak YouTube, dan begitu juga aksi-aksi demo yang mengatasnamakan mahasiswa dan masyarakat. Nyoe bak TikTok na nyang kheun, "Ho ka ureuëng Aceh, uroe nyoe ureuëng Aceh dipimpin oleh ureuëng luwa." Ureuëng Aceh inoe geupeugah, meuah-meuah narit tanyoe ka diseupet aneuëk kréh. Na nyang kheun ureuëng Aceh uroe nyoe ka diculok ié dalam punggong. Na nyang kheun sia-sia peujuangan korban para syuhada dilée. Nyan nyang geukheun komentar-komentar le nyang gata laén hana tapeugah keunoe, dalam arti kata meurasa keucewa ateueh keubijakan peumeurintah meulantik Bapak Ahmad Marzuki nyan, nan cukôp lagak nan ureuëng Aceh, sibagoe PJ Gubernur di nanggroe geutanyoe nyoe. Na cit nyang kheun, "Ho ka ureuëng Aceh, nanggroe ka gob mat." Maka dalam hai nyan lôn meujaweueb dan membantah banmandum keubeuratan-keubeuratan daripada seubahagian syedara geutanyoe ureuëng Aceh. Maka disinoe lôn jaweueb, uroe nyoe geutanyoe wajar dipimpin oleh ureuëng luwa. Lôn ulang sigoe teuk, uroe nyoe Aceh wajar dipimpin oleh ureuëng luwa dan eks daripada TNI. Peue alasan? Alasan nyang phon, kareuna geutanyoe ureuëng Aceh, seusama geutanyoe hana saléng meuhargai. Seusama geutanyoe hana saléng meuhormati. Uroe nyoe ulama hana tahormati. Uroe nyoe eks GAM deungon GAM hana saléng meuhormati, saléng meujatuhkan. GAM uroe nyoe pun hana lé keuseuganan bak masyarakat. Dan seubalik-seubalik jih banmandum geutanyoe ureuëng Aceh saat ini meurasa droe geutanyoe gurée mandum. Hana lé nyang murit. Tanyoe meurasa uroe nyoe dosen mandum, hana lé nyang mahasiswa. Ka mandum carông, mandum salah buet gob. Maka dalam hai nyan, uroe nyoe syedara-syedara meutuwah, seandai jih ulama seukalipun nyang tapeugét, nyang tapeugöt sibagoe PJ, diteunak lé masyarakat Aceh. Na nyang le nyang teunak daripada nyang setuju. Eks GAM tapeuduek, dibantah oleh eks GAM nyang laén. Meunan-meunan kheueh nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Maka keutika sama-sama geutanyoe hana cocok, peuék sijih salah, sinyoe pih salah, Pak Nopa pih hana paih tapeugah seulama nyoe keumeung tapeutrôn. Padahai gobnyan ureuëng Aceh cit. Jadi soe nyang harôh tapeuduek? Maka timohlah peumikiran peumeurintah, tajok ureuëng luwa untuk pimpin ureuëng Aceh. Nyoe hana teurimong samoe droe jih, tapeuduek ureuëng luwa. Maka teujadilah uroe nyoe ureuëng luwa, ka geupeuduek ureuëng luwa takheun, "Nyan ureuëng Aceh, ho ka ureuëng Aceh, nyan nanggroe ka imat lé gob." Nyan kon peugah haba mantong mangat meunan. Nyang talakée barokon cit peureulée geutanyoe ureuëng luwa jeuet keu peumimpin, maka ijok ka tapeugah, ka tasurak. Nyan salah besar lagée nyan model jih. Maka meunyoe ka lagée nyoe, teurimong mantong. Nyang keudua, alasan nyang keudua, gubunur geutanyoe jinoe nyoe, Pak Ahmad Marzuki nyan, kon geupeusak droe, kon geusak hok droe untuk geupimpin geutanyoe ureuëng Aceh, teutapi mempunyai alasan dan proses. Lôn disinoe mengutip dari pembicaraan Syekh Igam nyang geukheun bahwa PJ nyoe geuusul, geurekomendasi oleh elit-elit politik nyang na di Aceh. Gobnyan geutudoh laju awak PA. Tapi, lôn tuan berbicara elit politik pembesar nyang na di Aceh banmandum dari golongan, dari partai manapun. Lôn peubeutôi dalam hai nyoe kon tanda kutip brok. Nyoe Syekh Igam tujuan jih untuk peubrok. Tapi lôn mengutip, lôn cok beutôi nyoe adalah tujuan elit politik nyang na di Aceh nyoe adalah untuk gét. Pakon lôn peugah gét? Demi keadilan, demi ketentraman dalam menghadapi pemilu serentak pemilihan gubernur 2024 singoh. Seandai jih uroe nyoe geucok PJ ureuëng Aceh, otomatis jih toe deungon sidroe-droe ureuëng. Otomatis toe jih deungon salah saboh partai. Barangkali ureuëng nyan teuk pernah menduduki saboh-saboh partai, menjadi kader ataupun pengurus dalam saboh-saboh partai. Maka otomatis dalam kesempatan PJ nyoe nyang 2 thon geucok kesempatan untuk kiban cara beumeunang nyang geuusung, beumeunang partai nyang geupiléh, nyang geuusung lé gobnyan ataupun toe ngon gobnyan, ataupun geupeumeunang keurabat ataupun syedara gobnyan nyang akan reuncana ék gubernur pada 2024. Maka nyan deungon seundiri jih teuzalimi pihak laén, teuzalimi partai laén. Ataupun PJ nyang diangkat nyan dari ureuëng Aceh, toe deungon parlok, maka geupeuhaloh geuakai Parnas nyoe bék iék. Ataupun sidroe-droe ureuëng toe deungon Parnas, maka pakiban cara parlok nyoe bék dibeudôh. Meunan-meunan kheueh seandai jih PJ nyang geucok dari ureuëng Aceh, untuk siat nyoe, untuk gubernur geutanyoe. Maka dalam pemikiran lôn, cok inisiatif elit-elit politik bahwa bah ureuëng luwa nyang duek 2 thon nyoe, bah keu teurasa ureuëng luwa nyang duek 2 thon nyoe, singoh barô geutanyoe bertarung deungon secara sejati, tanpa ada kecurangan mulai jinoe kon. Nyan alasan keudua. Alasan nyang keulhèe, di sampéng ureuëng luwa, nyang gubernur geutanyoe adalah ex TNI, bintang dua, kon cilet-cilet, bintang dua. Pakon jeuet TNI? Karena ureuëng Aceh nyoe kreueh. Contoh di gata-gata banmandum nyang na bak TikTok beurani protes, nyang na bak YouTube beurani protes deungon teugas, deungon lantang, hana tutôp-tutôp muka, meunandakan kon sidroe dua, teutapi ramé. Artinya watak geutanyoe le nyang kreueh daripada nyang leumoh. Maka wajarlah dipimpin ureuëng kreueh oleh nyang kreueh. Nyang keuras oleh nyang keuras. GAM ka lheueh teurasa, nyan militer cit, tapi habéh tabalek. Elit-elit GAM hana yum bak uroe nyoe bak ureuëng Aceh, habéh geuputa. Ureuëng carông, ureuëng manyang sikula ka lheueh pat inoe pat, tapi habéh tabalek, tapeugah cit gobnyan gubernur gagal meumimpin Aceh. Nyan nyang tapeugah geutanyoe. Padahai gobnyan ureuëng carông, ureuëng sikula. Na meupadub periode iduek u Jakarta jih. Nyoe TNI taujoe kalon. TNI teuma nyang pimpin geutanyoe. Kiban. Nyan pih hana yum bak geutanyoe mulai uroe nyoe. Mulai baroe-baroe kon geulantik ka tatolak, tabantah deungon cara-cara peurkataan-peurkataan nyang kreueh. Maka wajar ureuëng kreueh dipimpin oleh nyang kreueh. Alasan selanjutnya, beuneuteupeue ataupun sama-sama tateupeue Aceh nyoe dalam status perdamaian. Aceh nyoe bekas konflik, tapi ka teujadi perdamaian. Barangkali na poin-poin, na butir-butir nyang ingin geuseuleusaikan, ataupun na apui-apui nyang keumeuhu, bék jan raya hu geusiram, supaya lôn. Barangkali beureukah kayée nyan ka reunggang, geuikat balek, geupeuteugang bak arat, Arti kata peureulée ureuëng geurangkul. Peureulée ureuëng geucok geupeusaho balek demi keunyamanan, demi keuteuntraman ureuëng Aceh, demi keumajuan geutanyoe di Aceh. Barangkali peumikiran ureuëng pusat, peumikiran elit-elit politik geutanyoe nyang na di Aceh. Sosok lagée Pak Ahmad Marzuki nyoe lah nyang cocok untuk meumimpin Aceh siat nyoe. Maka peusan dari lôn tuan, teurimong hana teurimong geutanyoe uroe nyoe teupaksa taakui Pak Ahmad Marzuki adalah gubernur geutanyoe. Geutanyoe ucapkan selamat atas pelantikan Bapak Marzuki sebagai PJ Gubernur Aceh dalam jabatan leubeh kureueng 2 tahun. Semoga Aceh nyoe teutap damai, nyaman, dan seulama keupemimpinan gobnyan, Aceh nyoe beutamah maju, beutamah makmu, beuseujahteura. Mat kon ék nan mantong harapan geutanyoe, ka hana mungkin tameudoa nyang brok. Lôn tuan, lôn lakée bri tameu'ah, barangkali le keusalahan dan keusalahan bak lôn peugah nyoe na nyang teusinggung, tapi banmandum nyoe adalah peumikiran pribadi lôn tuan. Lôn lakée bri tameu'ah, lôn akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.